Yate pathor para eneka banai ase. Kile. Hello, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video bishi precious video ekta ase. Kuntu 1960 te Indian Army khan para ami khan Naga bosti ekta tate ahi kena mota khan sob ke morai dishe, aru khali maiki bacha khan he chari dishe, aru kuntu underground te thaka charjun mota khan he jinda hoi kena aru etu bosti banai kena aru etia bishi dangor bosti ekta hoi kena ase. Moi last moina tate April moina te jai kena ase, Mati Kru, ami khan sob jani ase ki etu bosti te etia moi etu visit kura la video apna khan dikhai dibole mon ase. Aru moi bi tate pongji kena ekdam special aru blessed ekta feel kurise. Aru etu bosti te gole ghor khan bi bishi bhag toh gole tokta para bana la ghor khan bishi ase. Moikhan ephale toh gole tokta la dam bishi ase, hoile bi tate phale bishi ghor toh gole tokta para banai na ase. So apna khan etu sai kena blessing pabo koina biswas kuri ase. Etu karne apna khan etu video sabi aru comments kuribole napahoribi koina etu koi di ase. So thank you and God bless you. Etu video sai kena enjoy kuribi. Moi apni khan ke Matekher etu village laga jaga khan ekbar dikhai dibole mon ase, especially etia moi kuntu etu brother Joali Manipur te video loise na, tai laga ghor te pongji na ase. Etu para finally tai laga ghor tu yate ase de. Aru bishi bhag yate dikhi pa tu hoile tokta para banai bishi dikhai pai ase na. Etu moi bithor khan bi dikhai dibo. Tate bi ghor ase, pura tokta ase. Tate bi tokta para banai na ase. Then yate bi ghor ekta ase, etu bi tokta para banai na ase. Aru etu bishi bhal tu hoile pani free para available dikhi ase. To aji first kitchen tu eneka ase. Moi bi dula ase de. Ama khan tu yate ase. Cho, tahan la main tokta para thik banai na ase. To etu bi sabi. Ama khan bi bhal ase hola? Bhal ase. Bhal ase na ama na? Bhal ase. Jogli awa time sabi na, blanket khan bi porta loi na ase. Aru moi phale room dikhai dibo de. Baba, morning. Morning, morning. Apna la ghor dikhai di ase de. Thik ase, thik ase. Cho sabi yate bi pura tokta para. Morning, morning. Etu ki ase, oh? Bi laga? Nai na, etia na? Paile to olai na khabo lagise nai. Aru yate tai sabi room pura tokta para banai na ase. Hello, brother. Etu bi brother, ki koi? Naam ekbar koi dibi. Wangsu. Channel ekta ase na? Wangsu. Koi dibi, apna naam koi dibi. Moi la ase, moi la channel la naam tu last time khula la ase. WANGSHUN VLOG, Wangsun Vlog. Wangsun koina ase. Hoi. So, kunba moi laga viewers khan para sai na thakile toh, tai laga channel subscribe kuri dibi. Aru yate Sumi brother ekta bi ahi kena ase. Thank you so much. Iman dur ahi ase de tai bi. Kina aro, kina lagi ase? First time na? Oh, first time ase. Acha. To environment kina, thanda na gorom ase? Thanda ase, thik ase. Ani Kohima te bohi ase na? Oh, Kohima te bohi. Thanda na Kohima? Kohima para thanda ase. Oh. Thank you so much. Welcome. Moi bi to first time ase, tai ki. Aru etu brother, Konyak manu ase, Yuching manu, Yuching manu karne, Yuching na? Hoi. To sai na thakile to, jani thakibo aru. Aji bi moi jun first time log paise, moi la channel to tai sai thakise. Only for first time, thank you so much de. Bishi manu bhat khai ase. Bhal na? Ama khan bai de. Aji morning to bhat sabji bhal banai na khilai dise. Cho sabi, iman gorom de bhat banai ase. Bhal ase la didi. Aru yate ekta moikhan boha laga room ekbar dikhai dibo de. Aru especially phale yangjak la ghas bishi ase. Cho sabi. Pura tu yangjak la ghas ase. Kunba tu suka bi suki jai na ase. Aru etu line te toh eman ghor te manu nabuhibo ase. Etia bosti manu khan ke matia para he taikhan la ghor khulina ase. Kile koile ajikali bishi bhag Meluri town te alak alak te buhi na. To moikhan ke rest kuribole dia la room toh yate ase. Hoise. Sabi. Eman bhal te moikhan ke yate rest kurise. Life te khushi thakile mon dukh bi thake, koa nishina. Etia yate brother Covid tai la ama la cemetery sabole jai ase moikhan na. Mon te kiba bi bhabna kore na kore? Upai nai na. Etu para, oi, bishi deri eneka ahi ase aro piche la tu chutu ama koise na. Chutu ama, dangor ama. Oh, chutu ama, dangor ama. To yate tai laga ama laga cemetery. Moi la ama bi nai, 2005 te murishe. To etu para kitiaba to miss bi kore na, nichu la ama khan. Etu para life te khushi thakile mon dukh bi thake, koa nishina. Aji yate ahi kena ase etu para. Etu cemetery ase de. Ek din tu moikhan sob bi eneka chari kena jabole ase sabi. Etu cemetery ase. So, yate pathor para eneka banai ase. Kile eneka ghor na banai, etu khan toh na, na para para na banai. Etu khan toh. Ena bi ase niki para na para. Oh. Banabo lage na bi nai na? Kunba bi pari bi na bana lage. Oh. Sabi. Etu cemetery khan eneka rakhi na ase. Alag style te banai na ase toh. Etu cross tu etia bi pucha nai. So. Acha, first wala tu cemetery te, second wala ama etu ase. Nai. Etu dangor ama ase. Dangor ama. Aru tai la bhoni. Dar, Covid la dangor ama. Dangor ama ase. Oh, to, acha, acha. Thik ase. Moikhan pongji kena ase finally na. So, etu brother Covid laga ama la cemetery ase. Ama etu kuntu sal te murishe? 2015. 2015. Oh. September 15 mai de ya. 2015 te murishe koi ase. Hoile bi takhan etu pathor bi rakhia nai, etu para jani bole napare na. Moikhan bishi manu ahi kena ase. Aru sabi nai, pura etu cemetery khan ase de. Cho, pura cemetery ase. Ene alag alag style te banai na ase. Sabi. October, 8 October. Huh? Died on 8 October. 8 October li chino shawi. September na dekhi na. October. 8 October. Died on October. 8 October 2015. Harai jaise to. Yate likhi na. Nongalba mina no okthui le ra la kha. Mati gru ngalai le okthui sang la kha. Tai toh bosti dur te ase, tai ahibo napare. Aji last hobo pare koina tai eneka kandi ase. Tai la boini laga cemetery ase etu na. Ekdam emotional moment ekta ase. Mon dukh kura, past life yad kurina na, ekilog thaka khan. Etu cemetery ase de. Etu para manu laga jiban tu kot te birai, etu nishina ami khan laga physical, mental na eneka work kure etu nishina. Aji tahan yate ahina bishi mon dukh feel kura ekta la jaga ekta ase de, cemetery hisabe. Etu tu hoile chokra chokri la cemetery ase koise. Kitab puri kena thakia laga muri jala aro bishi bhal thakia laga ekta ase koise de. Etu didi ekta para share kura tu na. So manu laga life eneka ase etu para. Jiban bhal thaka time te love one another and care one another. Etu bosti khan la ghor sabi na, pura etu bi tokta ase, tokta. Aro main tu pathor khan sabi sob. Etu rasta bi pathor ase, moi jun bera bi. Hoile pathor tu hoile khundi bole norom ase koise. Sabi, sundur bi alag sundur ekta ase pathor thaka tu. Etu bosti la top. Pura etu tokta la ase. Etu tokta ase na? Hai. Iya. Etu bi tokta. Pani la tanki toh yate. Pani yate ahi ase. Church laga bell mari bole yate uthi bo lage. Church tu tate dikhi ase. Church etu ase. Hoile bi pura tokta para ase sabi, pura surround te pura tokta ase. Etu bi tokta ase pura sabi. Aro surrounding tu pura pahar hai. Eneka na. Etia he bosti toh bhal para dikhi ase de, etu he. Church aro council khan la hall na. Etu sabi toh. Aro tate bi khel ekta ase koise. Aro ephale bi khel ekta ase. Chuli. Oh, ephale upper khel. Ephale Wekhu. Aro etu center khel. Oh. Moikhan la opor tu lower khel niche phale. Acha. To yate bi tokta para bana laga ase. Pura tokta la ghor hi bishi ase. Tokta hi cholai ase sabi. Etu bi pura tokta para banai na ase. Aro etu ghor toh tina para banai na ase. Aro utu toh tokta para banai na ase etu wala toh. So, view tu enika ase, tate phale background dikhi pai ase. Hi, Gopi.